algo similar a lo que ha dicho que le ocurre a él. No sé si es realmente, pero a mí sí que me ocurre. Es que yo me siento muy feliz de estar de nuevo aquí. Me siento muy feliz de estar aquí otra vez. Aunque sea compartiendo este día. No me malentienda, yo estoy contento de que esté aquí acompañando este concierto. Toda la vida me gustó ayudar a la gente que empieza. Eso es mi verdad. Siempre nos ayudó y nos sigue apoyando mucho.